Tupin na pilit. Nay, data na po nga DPWs na maintenance. Kapay sir, natagsun sir. Pwede ka na pa nag-duty. Ho, nay, Boss Jmar. Napalam man bro. Ore na pa italo aja di likod oh. Mata pakapulan naman. Nagutot ako man, yung katok-sapakan ko lang may. Beli ako pelak dik. Entar jayang ko kinataga intan ko na naman di. Ko kasi lumana na lang. Alaw. Pas na taran-taray mo ano po. Tangkan ka sa nakabumunto ba? Tayo na dyan, ano po? Bang. Mada aja karay kayo na jibangir sih kan eh. Hindi na unay makawid.